posachedwapa tikupasirani nkhani yonse mmene zikukhalira ku chipani chimenechi cha UTM. Mwina nkutheka mwaonapo zimene masamba a mchezo komanso malediyo komanso ma TV akulemba zokhuza amayi Kousi amene adali president wa chipanichi. Pazokhuza zimene iwowa akuyankhula zokhuza chipanichi komanso anthu amene akuwasata. So padakali pano tikufuna tikupasireni chenicheni chimene chikuchitika pakati pa amayi Kousi komanso akuluakulu ena a chipani chimenechi cha UTM. Takhala pompo kuti muisatire nkhani imene. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Kousi auza akuluakulu a chipani cha UTM kuti atha kutenga dzina la chipanichi koma anthu akondwa sawatenga limodzi ndi chipanicho ndipo apitiriza kuwatsatira. Dr. Kousi alankhula izi kwa anthu ovala makaka a UTM omwe anasonkhana ku nyumba yawo ku area 12 mzindawo. Akankoyamba Kousi kulankhula izi potsatira msonkhano waukulu wa chipanichi komwe iwo sanapite ndipo Dr. Dalitso Kabambe anawasankha ngati mtsogoleri. Alex Panda ali ndi ripoti. La Mulungu khamu la anthu lomwe linavala makaka a chipani cha UTM linakhamukira ku nyumba ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Kousi ku area 12 asananyamuke pa ulendo wawo opita mu mzinda wa Blantyre kukagwira ntchito zina zaboma. Anthuwa omwe ambiri anali ochokera ku Mtandire komanso Kauma anawuza mtolankhaniyi kuti anabwera kudzaonetsa chikondi. Basi siri kusidziwa zimene anthu akudanira naye. Ndikuwasalira Kousi ifa ya chilungamo chimene akupanga akutithandiza ife anthu ovutika. Andi fundo zabwino komanso amatithandiza. Kousi anatenganso nthawi kulankhula ndi anthuwa pomwe anati iwo anakali mchikoka ngakhale kuti alibe udindo mchipanichi. Chipani chotha kuchitenga koma anthu sakangodi ena amati akukakamira cha UTM sindikukakamira kaya kusamawo UTM. Koma mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala akuti awa sanali otsatira chipani cha UTM. Awawa amene akupanga zimenezi ndi ma supporters a MCP akumavala uniform ya UTM momwe uniform ije imakhala ya nyuwani nthawi zonse ma t-shirt a nyuwani nsalu za nyuwani. So nzodabwitsa kuti ma supporters a Malawi Congress Party akumavala makaka a UTM ndi kumatsatira, which is very unfortunate. Katswiri olankhulapo pa nkhani za ndale ya Wonderful Nkhuche akuti Kousi akungokakamira chipani cha UTM. Chifukwa kuchotsapo UTM ndiye kuti akhalano ngati woka zinthu zomwe zidapange kuti achipani cha MCP asa waonenso ngati kuti ndi ofunikira. Chifukwa kuti afike pa mpandoko chinali chifukwa cha chipani cha UTM. Chichitikireni msonkhano waukulu osankha adindo mchipani cha UTM, Kousi sanafotokoze kuti achitenji patsogolo lawo pandale. Malomwa Zodiac kuno ku Lilongwe. Ndine Alex Panda. Umotu ndi mmene zilili ku chipani chimenechi cha UTM ndipo akuluakulu a chipani chimenechi cha UTM atamva zimene anayankhula Michael Kousi, iwo adalemba kalata iyi yopita kwa Michael Kousi makamaka yozuzula khalidwe lawo limene akuchita. Ndipo at times analemba kuti komiti yosungisa mwambo mchipani cha UTM yayitanisa mtsogoleri wakale wa chipani cha Michael Kousi kuti akayankhe milandu yobweretsa chisokonezo komanso kusatira chipani china. Mkulu woona za malamulo mchipanichi a Charles Tole wati Kousi akhala akuchita zinthu zomwe zikubweretsa kugawanika mchipanichi. Mukalata yawo Tole atinso Kousi akuthandiza chipani china chomwe sichili mpangwirizano ndi UTM. Kousi omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akuwafunanso ati kamba komema osatira awo kumwanza kuti azavotere chipani cha MCP pomwe adati boma ndi lomweli. Malinga ndi chisamanichi Kousi akuyenera kukaonekera kulikulu la chipanichi ku Lilongwe pa 30 mwezi uno. Mneneri wa chipanichi cha UTM Felix Njawala wasimikiza za nkhaniyi pomwe Kousi sadayankhulepo kaye. Zimenezi adalemba ndi Precious Lunda pamenepa pa Times 360 Facebook page. Zimenezi ndi mmene zilili ku chipani chimenechi cha UTM. Akuluakulu ataona zimene akuchita Michael Kousi, iwowa alembera kalata Michael Kousi kuti akaonekere pa 30 ku headquarters ya chipani chimenechi cha UTM kuti akawazunzule. Ndipo
Zimenezi amaiko usi atazimva pamene atolankhani amawafunsa kuti kodi kuti mukuyambisa mapokoso mchipani potenga anthu achipani china ndikumawaveka makaka achipani chimenechi cha UTM. Kuyankha kwa iwo adayankha motere. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi membala wa chipani cha UTM amaiko usi wati ndi wodabwa kuti chipanichi chimathamangira kutumiza makalata ku masamba a mchezo m'malo motumiza makalatawa kwa wanthu oyenera. Ausi ayankhula izi posatira kalata yomwe chipanichi chawalembera kuti akaonekere ku nthambi yosungisa mwambo mchipanichi. Wachiwiri kwa mtsogoleriyu sanakambepo ngati akaonekere ku komiti ponena kuti iye sanalandire uthenga uliwonse oyitanidwa kuzokambira nazo, koma iwo apempha akuluakulu achipanichi kuti asiye kupanga zinthu zophwanya malamulo komanso motsatsata madongosolo pofuna kubweretsa umodzi mchipanichi. Zimenezi ndi zimene ayankhula amaiko usi makamaka pamene amedia akuti oyang'anira za mwambo kapena kuti okhazikitsa bata mchipanichi adawatumizira kalata kuwauza kuti akufunika pafete, ndipo amaiko usi ayankha moteromo. Funso nkumati kodi ku chipani chimenechi cha UTM chikuchitika ndi chani, zikuvuta pati kuti anthuwa agwirizane ndipo apange chimodzi, chifukwa chimwalireni Dr. Saulos Klaus Chilima ku banja la UTM lakhala kuli mpungwepungwe osatha. Nde sitikudziwa kuti vuto ndi chani. Nde zankerankera ndithu pamene Vice President wa dziko lino la Malawi amenenso ali membala wa chipanichi adachoka pa mpando wa upresident ku chipanichi. Nde zakhala ngati kuti pali mpungwepungwe ndithu. Zimenezo ndi zimene zikuchitika ku chipani cha UTM. Apanso tione news ina kuti zikuti chani makamaka pa nkhani ya mdziko muno. Democratic Progressive Party legislator for Mulanje Bale Victor Msowa has been arrested by police and is currently at Southern Region Police Headquarters in Blantyre. DPP spokesperson Shadrack Namalomba has confirmed this to Zodiac Online a short while ago, but could not divulge more. Musowa was recently condemned for allegedly ordering ways that incite violence, the accusation the legislator denied. We will keep you updated on the matter. Zimene zonso ndi zimene alemba a Zodiac pamene akuti Musowa tsopano atengedwa ndi apolisi. Nkhani ikuza pamene masabata apitawa Musowa adayankhula zinthu zina zimene mwina sizidakondweretse Amalawi ena pa msonkhano wawo wa DPP. Musowa ndi MP ndithu wa chipani chimenechi cha DPP ku Mulanje, ndipo masabata apitawa kundilande adayankhula zimene sizidakondweretse ambiri mpaka anthu ambiri anamema apolisi kuti achitepo chinthu ndithu, achitepo ntchito yawo. Kufikira lero zimene Zodiac akulengeza kuti tsopano Musowa awatenga kaya apolisi kuti akafunsidwe ziwiri zitatu.